ya la jabo to traffic ma zarma kanombe ben yarma ka bagata yinya wo we nan misik nzan san nyi ben yao o kulan duhe wa kulan do loro ben yambel ma o kunan misik ay kunan ben sha an ku tabgo be no be ay be selmin tanga be ay gonchang antinya jang barga ko yivelne nkanna zamnawne merka lebo kuule anya ba do ka yampulu ko tabane merka lebo kuule las yeto ashana me pahron balama selmin tanga merka nyang mambla be ba ko aka anan kayen tabugomi be ay nyomi anchang jail merka nya ba kay nan lebo kuule amin ya ba kabama mirka vobla karngana anya bama o afzurumi wen damami karibo na toho zo be kari nan ka yampulu ndi to dare selmentan da badira to anta nawam biane ya nako yan so hasham na kadama ay ko kana nyan kpangwa manga yeto ashanga bi ande ditime te me nyare izaha comment shanga yemal kanna kan yan zan kpangwa kay na kadama ta pari za yino kam yiban like rani ban share ni ban subscribe a lot of videos na mazaha gobi ya to akata to asra so gorma punumi tan dole ya to ashan akara diti ndram butunai agbaza ava bla bla be ava yonyoma kama merkari wum banu zosa kare take a decision mama manga ntaro zo aya na yan gome ya chana tumbo amale ladam ka gbabe anyebo ten to asala zonga dabsolongo walgan sam dem de ten yaran na kadama buhamma tuma wama nu na bangsam ka yi zan chan gwaram de help am den da shele dozo pyango gwaram yeto akata to asra ami de na karanya la yan sohlam mabirgo atama la masi kan na to reply le dan to nan gwaram na time am de lo shel pon ne de shele na tuma jamane da zo ayitma masi kan na to reply le nyimir ka ge so ende tabne kadama an anda sana yele to ashilongo ma da zo na woma azu ban bahar zahmin sham ama mirkata azu zaham da zo agwaza ani mal abzele ama biya azu sum ko biya gwaron yawo din la hankal wasane ama mirka bar lar wasane hankal shil dan ko male en so zan paha ama kana lare wai zan dar zan ta be cincin be namda dan nage dimi nage ale mbohome do zo ban shakam ne zan hankalin liya dan nan albarka na amfane an gare na la nirma wata larka di do zo kyongo to to asala gwaran yeto ni banen so hasham please watching video na manara amal bohashele be anin ne bne yeto ashele sashal kam nan da maraba tanto difila anin ne bne yeto ashele for the first time kanyan nan wolongo yan zangla WhatsApp number ma zanzam pa ay contact ma be very careful in info shaba tama audio in yara anyen info so ne animal bohashele ka bohma mi baza no soha bama man ka ba share video ma nzante amabilgo ka subscribe ay subscribe ka ba turn on notification ma video shelton ko post ten jian wa karanya gwaran yeto a nyimme nyele ama atten on notification ma ay nyele me dozo number ma ayen chana am private pune tamma audio anya ne so na nin ne benigi i kab ni bi yel yeto a shele ka zan bohma onko to labsal don ba yalle ama ay chanto watch la video she ne yelma ka mel bo shel be yeto shel be ni ga ni ne anto yelma ka ni nige zon manaten to asala nemvo shaba tan ban shanga den diti ka nan very careful ay bor na go be IML visa process na go
ka na hankal ne laban ya harwa ma tilgo de teme Canada shab biane ban bi platform ngo zo be Facebook zo be TikTok zo ka di mashara ne yele yeto ashelo non bi goran sakawa be scam da belbe zo ya pam so biane akwe nyome na nyam no browser me be you chat ka nyala e no bi la America no bi na Canada no bi la kala nirma karya wayan zan la pa ta different picture na manzan zan nan ka mun pili chat bo ko ya no yen help me when you help shama ngo de tempa la sa shel ko yela o wore nan ngo kanan do zo ka lara na shote ko robar na seno larna rana we guma scam balama silmingan kanyan yel na kadama we yan songa me nan marriage ka mun nan ban shaka ka kana America be Canada do zo na mongo we ti yela la yeto alma ran saka wambalama scam balama ngo ku dola tambal bi ngo ku dola lo shel pro ka vasel mi nga picture man zanzan nan wama ntayin sabe o location kar wo na America be be shel kamila yel mangle rana we ta yambala sa shel sorata ko kiran diyam fu na selmen tongo we no nyela palo no ko zungo ngo no be ay Australia zungo biela ngo zungo dapsia de na yende ko tere yelma ne do yan chengila wo ben yahare no ko me mal laptop shanga nare Apple Pro da Derman TV na rabon wanda smart da zo was sister so bien mo wore nkam kala was sister ma because of wannan busy zo wore nkam ko sister ma sen ma laban ya harma da zo ben zan kan ta senele DHL bon bon ma an yalam nan barla me ko tiri yin ma ne da zo ko sister ma won ko nan lela ma ban la ma kala ne ma de ko ma no sister nyan wa karabo na kadama o senela ba yar ba zan ta ba ni wo minen nan ma wo zan kyan ama wo credit ma bumbo run away zombarge ta yambala ma ne gira to ashelongo on wor pianierba ka shome bian me ba kunya ta mabe dagbamben yaba on waya na min yaba ka ta zanye yim ko ku be po ma zo ngun ko en kwon tata en yala na kamna na wallahi ngun to songa wa mel bukata shel wanyan nan kala beta visa be ka visa yina won to helper abo na chan America be Canada be whatever ni won to songa la bukata nan ma ka nyele ni yala shamra na wi selmi nga gban sabla bazaha nirba ay ma tin yeso ko yira la yeto alma tayanya ma de la wen scam balama so be aware of scam process la nirba ma wonyela timalana wonyala zuya wonyela bombo kauta wonyela na bombo whatever ko yela no ya nangala mbe yela na adua so hoba kane be dagbanle kayengu ka nyangbaza dagbanle mbe ya nere biane so saha de biane me ba weti ya na kadama wonyan tumle tumazanzanta ka nye Saudi visa be ka nye Canada be ka kyango imma wunle kolo afal ne yobe be shakam jirko ma scam balama gwaram dingela process shell bien me dento nan mahalle dento nan karin la ne ma bela America la ne ma be Australia kayen help her with some process de za ha to so atire to ngune yen help ale na la process wala hal tamma nirba ka to ko jibe shara karin la bela America na ban shakam ka ku son true nirba la halaka nirma to go de bien me process ama wo bela yan aka na zan 300 million 400 million ko tuma san zanta ka can Canada la nirma wo batar visa wo ka gwar experience shele ay bo process den san ko melzan kenan yan zan ko ma wo karabansam jirko ma ta yambel ma scam belma so be aware of scam ka scam ma me kalantom pume so bien me ko bu ko yan ko he o ko en zan la fabla won to na ban shakam lema ngunyan songa ke kala nirma difila ka jine kalle o fila ma puna na won tala hankale ka gbazan hankale ma mbwa se ko yelma ngo kanwo ask yourself question before you take decision dem para ayika mbwa nan zan bana darga balanpa mabe beyel ne bohama tuma bansam there's a difference between anandala business kake nuna bansam so da male walgansam biyan kadwa bohama tuma ai zangon kyan silmin tanga be larbawa tanga
mirka chaka ti yeto ama karmana tire yar mazana tire selmen tanga gwaran la gwaram lar la lare anto chante bi Afrika ten shel be ngi tamale dagbam pulun chan ankaran to tum tu shel kan ya albarka gopu na balama do so walgan sam den me zanchang nimvoso ten yel normal nuna bansam nyala oh nato drive excavator anyala electrical auto electrician nyama emila ties nam sombo emia wayen emila welden enyala fita to ne enya ye to ashele nyewin yam bo hantuma matin kiran shekor school pune ay nyam ka so ko tan wo course nama wanala English and science and maths and bombo nama how many course ka school ki nangda dozo anuna bansam agbata anu to boham to mbwabgo anyanya anye auto electrician alanye electrician won wire do nema what is problem alanye la painter by professional alanye la well done ai bo hande za en so what nyinguna la ben yaharo ma za ha kare to luna lula kama mala nuna bansam ama nuna bansam kama mahalle annan de la course carpenter ka pa carpenter nya carpenter de dilushel polo building contraction ka tumnel de biro ko ama ka par pa ko se be anang la du gatte be anang da stofin cheya ma selmentanga be larba ta da bazira anto mel de bansam ka to gonchon lo shi pon to upgrade le kanya na rami le yang shama kala nyel selmentanga domi akbar ma pa la be yarma selmentanga da bazira stofin cheya ma company shelen sule an ko workers ki bien ki zamal yemal nang da technology yiban sharwan ma machine ma ki shara ama yampula amal shargo ko kana ma da bazira la han work ma ko to yana kadma bro mal han work ba nang da nang da ngongongo han work kan balama but in business purpose ka so me biaran katia na nuna bansam ko mi gwa ya we bro mal nuna bansam ba nang no mele o jdo shop no kwara you are a business person you are not dead akaka han work kan balama kanya ajime nyam bela shop na kwara be bail na manka nyamal kwara ka any business ne mele han work you are a business person ka nuna tuma bansam balama dozo tamale mele nuna bansam tuma kana ke business ananda so nyamone onwore kama ban yar anuna kwara a wore zabanama bangmahe ashala bangmahe ashara zapelse I'm sorry if I hate your feelings dongona business ka nanda balama anyebo inshallah tela silmentanga soro tukaka yana ka anzan en ya yon ta ka shi bete na amla shi zan ta ayi company nan dale company shar ne ma shan tin yaro ma za han kwara with different idea dozo anya tela ka ne man yela tela nyela nuna bansam dozo yan zan wanda ba jira ai cancel mentanga ko nirban ye tela ne makazan kan Saudi man Dubai man silmentanga kato okuto zan tuma akuto zan kan to you shop ama nuna bansam kama ngom pam do zo when I'm a hairdresser don't go to your shop ama don't get me wrong de banyenwa but I boham paya kama boham tumba sam kama shekoro akuto kira shekoko kayana kala nyanko bana nyanko nang only mass be English konko anang de yel bogo para dozo tuma bohambo it's never too late imamele pa yi pa yino lanya wonlenya anto meltu no bansam paya ka bohan le zan paya na bohan zan she zan pa dozo ai wor la nu no bial bohama manga tu shel bien ka tum ne dinye kan nu no bansam nyele dinye business ka nang da a je shop nan kwara ben yare na bin shele ka tamal nu no bansam shele kama cater so bien wo mila cake nambo wo mila ice cream nambo ben jira ko upgrade to ma ka digi wo CV international la de wa pomale because ay gonjan dunia lo kamza ban dodi biarme anto nya opportunity in restaurants tuma ka nya chef international wallahi la karaka yendigi dozo there are different between nimvoso wonang business ne nimvoso wonang business ne nimvoso wonang wala won mel no bansam dozo en yulon bon Mr. President
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.